Komemorasaun Loron Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste, FALINTIL, ba dala 46, ne'ebé hala'o iha munisípiu Manufahi realiza iha suku Rotutu, postu administrativu Same Vila. Iha selebrasaun loron istóriku ne'e, hodi valoriza nafatin ezisténsia FALINTIL nian, hodi fó onra no glória ba erói libertasaun nasionál sira ne'ebé mak nakfilak Timor-Leste sai nasaun repúblika ida ho nia soberania rasik iha mundu. Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo Martins, ne'ebé sai mós inspetór ba serimónia ne'e, iha diskursu afirma, luta ba autodeterminasaun rai ida-ne'e, hamriik hanesan nasaun no estadu ne'e la fasil. Maibé ema barak tenke fakar an, lakon vida, hamutuk ho FALINTIL luta to'o ikus alkansa duni vitória ba ukun rasik an. Ohin ita komemora tinan 46 FALINTIL ne'ebé mak asuwa'in povu ida-ne'e ninian, hamriik hodi ho kilat, hodi hatete ba mundu katak Timor hakarak ukun an. Luta libertasaun ida-ne'e la'ós de'it luta ema ida rua nian, maibé povu tomak hamriik, i povu tomak hamutuk ho FALINTIL asuwa'in luta ba ita-nia ukun an. Atu alkansa ita-nia ukun an ida-ne'e, ita la mai ho bandeja entrega ba ita. Maibé mai ho sofrimentu, sakrifísiu ne'ebé mak hotu-hotu halo para atu rai ida-ne'e bele hetan ukun an. Governante ne'e afirma liután, ho selebrasaun tinan 46 ezisténsia FALINTIL ne'e, fanu fali jerasaun foun no ukun-na'in sira hotu, hodi halo reflesaun nune'e bele kontinua dezenvolve Timor-Leste tuir erói sira-nia mehi. Komemorasaun Loron FALINTIL nian ba dala 46, fanu fali ita hotu atu haree fila fali saida mak ita halo ona tuir ita-nia líder sira-nia hakarak iha tempu ida-ne'ebá, ne'ebé hakarak defende ukun an, ne'ebé hakarak povu ida prósperu, hakarak povu ida ne'ebé maka liberta totalmente husi buat hotu-hotu. Ohin ita iha tinan 2021, saida mak ita halo ona? Hanesan joven, hanesan oan, hanesan labarik, hanesan ferik, hanesan katuas, hanesan avó, ita hotu-hotu hakarak, ita hotu-hotu halo ona saida ba ita-nia rai ida-ne'e? Entretantu, Forsa Armada Libertasaun Nasionál Timor-Leste ka FALINTIL ne'e harii husi fununain timoroan sira nian, hanesan liman-kro'at povu Maubere nian, iha loron 20 fulan Agostu tinan 1975, iha Aisirimu Aileu, hodi luta hamutuk ho povu ba independénsia Timor-Leste nian. Hafoin FALINTIL hamriik, ho forsa no ekipamentus ne'ebé la sufisiente, maibé brani no fiar metin iha prinsípiu, arriska vida, halo sakrifísiu, hodi luta ho nia kapasidade, matenek no estratéjia rasik, hamutuk ho povu hodi luta no reziste hasoru rejime no invazór Indonézia nian durante tinan 24. Nune'e rezultadu husi luta rezisténsia iha dékada rua resin ne'e, ikus mai konkista vitória koletiva ida ba povu timoroan sira no Timor-Leste hamriik hanesan país independente no soberanu, hanesan mós nasaun seluk iha mundu perante komunidade internasionál. Partisipa eventu nasionál komemorasaun Loron FALINTIL iha munisípiu Manufahi, líder nasionál sira, autoridade munisipál, autoridade relijiozu, veteranu, estudante, inklui komunidade munisípiu Manufahi no entidade relevante sira.